Malawi Brief. Wafikaso nyamata wanu, nyamata amene amabwera ndi nkhani zovuta kwambiri. Omvera tikupasirani Comrade Mtanyiwa ndi nkhanga zaona pa Limpopo FM. Takhalani pomwepo. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Ndili ndi nkhani ziwiri zitatu zota Malawi tiziwisane, ndipo nkhani yanga yayikulu kwambiri ikhale nkhani ya nyamata amene anapezeka ku nyumba kwa Mai Jenny Ansah. Chifukwa nkhani imeneija ife timayisatira ndi Amalawi tifuna tikuwuzeni kumene kwathera. Nkhani ija ikusonyeza kuti yatha, ndi tikufuna tikuwuzeni kumene yathera kuti Amalawi mukhale mukudziwa. Anyamata anatengeredwa ku koti, ndefunso ina akuuza mafunso kuti Comrade Mtanyiwa mukuti anyamata mesa anali nyamata, anaululana atu anthuwa, anaululana koma koti paja mukudziwa makoti athu kumapito kwake amati zilibe umboni, kumapito kwake amati zilibe umboni, koma inakewo anaululana ndipo zolinga zawo azilongosola koma kuti koti zilibe umboni. Anthu akuyankhula okha ndi pakamwa pawo, tapanga zakuti timapanga zakuti. Zonsezi zikuchitika kufuna kubisa chilungamo kuti zisaoneke anthu amene anatuma kuti akapange zimenezi. Choncho nkhani yanga yayikulu madzulo ano ikhale ya nyamata amene anapezeka ku nyumba kwa Jenny Ansah, komanso ndikuulula azinzake, ndipo azinzakewo anakagwidwa. Nzake ameneyi ndi wa ku Natural Resources College kumene timati ku NRC, ndi kumene anakamugwirira. Anthuwa analipo atatu, kanalibe katimu ndithu. Mwachangu chifukwa cha nkhani zanga Amalawi, choyamba ndikufuna ndipemphe mtsogoleri wa dziko lino, ndikufuna ndipemphe mtsogoleri wa dziko lino Peter Wamutharika, amenenso ali mtsogoleri wa chipani chija cha DPP, kunena kuti ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli, ndikufuna mundimvese bwinobwino, masupporters mundimvese bwinobwino, akuchipani ku area ku district ngakhale mmati ku national uko mukuziwa ndinu mmene mmayendesera za chipanizo. Ndikufuna ndipemphe kunena kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP, ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli monga momwe eni Amalawi akufunira, ndikuyankhulatu momveka, ngati mukufuna kupitiriza kulamula dzikoli ndi chipani cha DPP, ngati kapena monga mmene eni Amalawi akufunira kuti muzipitirira be kulamula, a president ndikufuna kukupemphani mwachikondi, mukukondani ino a president, mokonda nyumba yanu yonse ya DPP, ineyo ndichoke mukaye, ndikhale ngati munthu kuwamba wongodusa, wongoona zinthu zikuchitika, koma munthuyo ali ndi chikondi, ndiye akubwera ndikuzayankhula chikondi chake chija, ndiye chikondi changachi ndikuyankhula ku chipani cha DPP kwa mtsogoleri wa DPP amene ali Peter Wamutharika, kunena kuti ngati mukufuna chipani cha DPP mukamaza chisiya, mukamapuma kuti wina achipitirize chipanichi, ngati mukufuna kuti DPP 2030 izawine mosavuta, ndikufuna ndikupemphe na president, tetsani makampu onse omwe ali ku DPP, amenewa ndi amene akufuna kuononga chipani cha DPP, amenewa ndi amene akuononga chipani, komanso akhoza kuipisa dzina lanu, akhoza kuipisa dzina lanu, komanso ndi omwe akubweresa kusagwirizana pakati pa atsogoleri ku
kuchipanichi. Ili ndi pempho langa a president mokukondani, komanso uthengawu ukuchoka kwa amalawi ochuluka amene akufunisisa kuti DPP sachoke mboma. Pazifukwa sakufuna kuti DPP ichoke mboma. Ndikubweresanso MCP ija pokapo amalawi akumenyesa mutu pamwala kunena kuti MCP sakuifuna. Choncho konzani nyumba, tesani makampu, mukatesa makampu a president 2030 muzanduza. Komanso azisogolere achipani cha DPP muzanena kunena kuti Comrade Ntanyiwa ananena kuti tikatesa makampu tidzawina. Chifukwa mukatesa makampuwa chimene chichitike muzendera limodzi. Nonse muzikondana. Palibe amene azooneka ngati kuti uyu ndi amene akufuna kuzakhala president 2030. Tikafika ku 2028 mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika ndi amene azapange chiganizo kuti pamene ine ndikupita kopuma ndaganiza komanso ndakondwa, ndafuna mtima wanga wayankhula kunena kuti awa ndi amene ndi asire chinthuchi, ndipo amalawi tizachilandira ndi mtima wonse. Kumbukirani kunena kuti Peter Mutharika samafuna kupitiriza kuyang'ani kulamuliranso dzikoli. Tinachita kumukakamiza. Ichichi ndi amalawi tizichiziwa. Tinachita kumukakamiza Peter Mutharika kuti alamulireso. Mwini wake sanafune kuti alamulire, koma tinakamukakamiza. Kumukakamiza kuja chinali chikondi cha ifa Malawi, ndipo anavomera. Ndipo tinene kuti ziko mukwambira president chifukwa munavomera chimene amalawi ambiri anachifuna ndi chimene anachimanga. Nde amalawi omwe aja andipasira uthenga amene anakukakamizani kuti mukhale pa ufulu pa udindowu. Andipemphaso kunduza zonoti Ntanyiwa wauza president mmene tinapemphera kuti atilamulire. Tikwapempha athese makampu amene ali ku DPP amene wanda amene akubweresa kavuwevuwe. Mwina nkutheka madroni aja muliso azikuluakulu a DPP mkatimo. Mwina madroni aja akuchoka ku MCP. Koma zonsezi kuti zithe a president akuyenereka kuthesa makampu amene ali ku DPP. Inunso amene muli ndi makampuno, chimene anganene president, chimene anganene mtsogoleri wanu, chimvereni kuti mkonze tsogolo la chipani chanu. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Amalawi, chipani cha Malawi Congress Party sichikumvesa kunena kuti chinatuluka mboma mpaka lero. Sabata zapitazo chipani cha MCP mosogozedwa ndi akuluakulu ena kuphatikizapo yemwe anatilephera kutilamulira ife Malawi amene wandi Lazarus Chakwera anali ndi mkumano wawo. Cholinga chake cha mkumano umenewu ndikuti asalole kunena kuti Malawi Electoral Commission isamukire ku Blantyre. Ndipo ku mkumanoku kunali Achakwera, Anabelo Ntalimanja, Andrew Mpesi, Mr. Ntingwi, kunalinso maloya ngati akazipatike a James Ayuba, komanso Ataulo, komanso ndi majaji ena atatu. Ndicho linga choti amusumire Mutharika kuti ndi chifukwa chani wanena kuti MEC ipite ku Blantyre. Choncho ndi chifukwa chake pali anthu ena atatu amene tikwaona amene atumidwa ndikuti akuisumira Malawi akusumira Peter Mutharika chifukwa chonena kuti akusamutsa Malawi Electoral Commission kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Pali mafunso ambiri amene tingafunse. Achakwera
mwabwera mmene mmasamusa inu Malawi Electoral Commission. Ndi makoti ati amene anabwera ndikukusumirani kunena kuti bwanji mukuchisamusa chinthuchi. Komanso Malawi funso ndilonera kuti Malawi Electoral Commission ili ndi office yokhazikika ku Blantyre. Kulilongwe akupanga rent. Ndani munthu wanzeru angamange nyumba yake ndikuyisiya osamagonamo ndikupita ndikumakagona ku rent. Ndi yekhayo wopepera, yekhayo chisiru, yekhayo wotuluka mamina, yekhayo wokumwa madzi amaliro, yekhayo amene amamwa madzi anandolo, yemweyo amene angamwe madzi angalingonda, amene angapange zimenezi. Yemweyo amene anayamba wagwapo khunyu, amene mutu wake sugwira, ndi amene angapange zimenezi, kumanga nyumba ndikuyisiya, iye ndikumakakhala parenti. Ndimafuna ndipemphe achipani cha MCP mukupitirizabe kupanga mablanda. Zinthu izi ndi zimene sizizakuyikaniso limboma 2030 amalawi akungokuyang'anani. Malawi walero si Malawi wakale uja. Mukhoza kumapanga matukutuku. Malawi Electoral Commission yomweyo inali kulilongwe mmene amakutibulani Peter Mutharika. 2030 muzatibulidwanso mukukakamira kuti Malawi Electoral Commission ikhale kulilongwe. Lamulo liposa mphamvu. Choncho Malawi mudziwe kunena kuti chipani chija cha MCP chikadalibe ndi matukutuku sichikumvetsa kuti chinaluza. Komatu chinaluza. Ndipo kuluza kumeneko analengeza ndi Anabelo Mtalimanja. Yemwenso amene anali nawo ku nsonkhano. Kodi uyu akuyankhula chonchi ndi ndani timumvere. I, Justice Annabel Mtalimanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect and Justice Dr. Jane Mayemo Ansah, AC, retired, as the President and Vice President-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Thank you for your attention. Anabelo Mtalimanja. Lero nkumaka khala pansi ndikumaka kambirana kunena kuti Malawi Electoral Commission sikuyeneka kupita ku Blantyre. Komatu imene ipitatu. Imene ipita ndi pamene mwazi wa Malawi imene ipita zikwanjezo zituluke palibe kanthu kandi kule wankuluyo atuluke kandi nyolonyo kandi chimbano chituluke koma Malawi Electoral Commission ibwerere. Pali zambiri tu zimene tingaziyankhule. Parliament inali kuzomba inasamusidwa kubwera kulilongwe. Ndi zambiri tu zimene tingayankhule. Capital City imene inali kuzomba inasamusidwa kubwera kulilongwe. Musati yankhulise pambali. Funa ndithamangire ku department ya Malawi Revenue Authority kumene kuwabwera Nyamata yemwe aliyense sakukondwa naye ndipo ku office imene kwavuta amene ndi Jonathan Sulumba ndi CRM team leader sanateko miyezi koma kumene simene kwavutira ndi kuyankhula pano anthu ogwira ntchito ku department imene akufuna atampangira mademo. Ndimafuna ndipemphe a president kunena kuti ngati ndikotheka takukonzani kumeneko ku Malawi Revenue Authority Nyamata amene Jonathan Sulumba asakuipisireni dzina lanu. Ndikudziwa Nyamatayi wabwera kumeneko ndi nduna iyo ikudziwanso nduna
ndunayo kuti ndi mnyamata wawo. Mnyamata amene ndi mnyamata wa nduna iyo. Chonde ndikufuna ndipemphe tisamatume anthu kuti azikakhala maspai anthu ena m'madepartment muzapeza kwe mwala elko zikapitirira mundiimbire telefoni ndili ndi mankhwala mukhoza kuponya mu office mwake mwatupe kasipa mwendo umatupa. Ala comrade ntanyo mukuti chali anthu oterewa mu office mwamangoponyeredwa mu mankhwala timati kasipa. Kuchipatala china kuchikwawa chimene chikutchedwa Gota Health Center pakubedwa mankhwala kwambiri, pakubedwa mankhwala komanso pakubedwa pachizungu timati bata, kuchichewa timati chiponde chimene amapasa ana onyenchera. Zikubedwa kwambiri zimenezi. Anthu amene akuba pachipatalawa achisale nkhani indiyanu iyo kuba indiyanu. Komanso mai baloyi mafuna kuti tikupempheni mupiteko kumeneko ku Gota Health Center kumeneko ndi kuchikwawa kumeneko a limited Gambuleni ndamene akuba mankhwala kubaso chiponde Samuel Mairosi komanso mundidelanji Ntonya. Anthu amenewa ndamene akutibera zinthu zathu kumeneko. Odwala akapita angwauzona kuti mankhwala athu iwo atatenga ndikukagulisa. Titetezereni chipatalachi mai baloyi komanso olemekezeka mukito osaiwalanso uko ku polisi Bambo Luhanga. This is Comrade Tanywa pamene ndikutuluka program yanga ndibwere ndi nkhani yanga yayikulu yomwe tikuitcha drone. Ndale ndi nkhondo, ndale ndi nkhondo ndi nkhani yomvesa chisoni yomwe Amalawi takhala tikuimva ndikuyisatira. Choncho Amalawi ndikuitcha nkhani yomvesa chisoni yomwe yachitika ku khoti lina mu mzinda uja wa Lilongwe. Tonse tinamva kuti kwagwidwa mnyamata poganiziridwa kuti anapezeka ku nyumba kwa Mai Jeni Ansa popanda chilolezo, zomwe apolisi anatulusa ripoti kunena kuti mnyamatayi ntchito yake ndi ija yojambula makanema kapena kuti mavidiyo. Ndipo anthu ambiri anali ndi mafunso kuti kodi mwamalo onse amene ali mu Lilongwe iye anasankha ku nyumba kwa Jeni Ansa kukajambulisako zithunzi. Tizomvesa chisoni Amalawi kuti pali Mpopo FM ndifuna ndikuziwiseni kunena kuti mukafukufuku ali mkati apolisi anakagwiranso munthu wina. Mnyamata wina uja atapanidwa zopanapanazo anaulula kunena kuti sindili ndekha tilipo anthu angapo. Ndipo mnyamata wina anagwidwa amene amakhala ku Natural Resources College. Anthu anala awiri atagwidwa ndikufusa ndikuapana anaulula kunena kuti ife tinachita kutumidwa. Koma sitinali anthu awiri, anthu ufe tilipo anthu atatu. Koma amene amachita operate zonse ali ku Israeli. Ndipo anaimbiridwa foni wa ku Israeli uja ndi ma detective ndikuyankhulana naye, ndipo wa ku Israeli akunena kuti ndizona tinatumidwa, koma amene angakuuzeni ndi amene mwagwirawo, ndi amene ali pafupi, ndi amene anganene kuti kodi anatuma ndi ndani. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Choncho Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti ndikuyankhula anthu aja anapita ku khoti, anyamata awiri aja anapita ku khoti, ndipo khoti la ku Lilongwe chigawo cha kumasanaku lagamula kunena kuti anthuwa abapasidwa bero alibe kai mulandu. Chikutidabwisa ndichonena kuti anyamatawa apeza loya. Kuti mwaona anyamatawo ali ngati ine ndemwe onena kuti siningakwanise kukapeza loya. Wapezera loya ndinda.
wapezera lawyer ndi ndani. Ndikufuna ndipemphe a president a dziko kunena kuti Mai Jeni Ansah alibe chitetezo chokwanira. Anthu akumayankhula pakamwa kunena kuti Mai ali ndi chitetezo, koma izi zachita kusonyezeratu kunena kuti alipo anthu ena akuluakulu ali patsogolo pa nkhani imeneyi. Ndi makamba nkhani yokhuzana ndi makampu ku chipani cha DPP. Ndikutheka kunena anyamatawa aulula achula anthuwo kuti mwina akuchoka ku DPP. Nkutheka aulula kuti mwina anthu anatuma ndi MCP paja Mai Jeni Ansah wakhala kusakidwaso ndi MCP anafuna kumenyedwa. Choncho a president ndimafuna ndikupempheni kuti nkhani you need to take it serious. Nkhani singangotha mwawamba chonchi mawa ndi nkucha tizamvatu kunena kuti Mai Jeni Ansah amwalira. Chimene chawapha sichikuziwika. Ndi dziko lathuli lukhangati pakafukufuku likuperewera. Nkhani zonse zimene zikuchitika mdziko mwathu zikungothera mmalere, kumene zikukathera sikukaziwika. Mwachitika nkhani zambiri, mwachitika nkhani zochuluka kwambiri, koma kumene zakathera nkhani zimenezi sizikudziwika. Choncho a president ndikufuna ndikupempheni mwachikondi kunena kuti nkhani ya Mai Jeni Ansah musayiyang'anire pansi. You are the one who bring Jeni Ansah kwa Malawi kunena kuti adzagwire nanu ntchito limodzi. Moyo wa wina aliyense umakhala m'manja mwa Mulungu, koma president ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti moyo wa Mai Jeni Ansah uli m'manja mwanu. Inu ndi amene muuteteza bwanji. Inu a president ndi amene muuteteze moyo wa Mai Jeni Ansah, koma muuteteza bwanji moyo wa Jeni Ansah. Mafunso akhala amenewo. Kuuteteza moyo umenewu zitengera inu kuti pakuyeneka pakhale kafukufuku wabwino. Ana anagwidwa, anthu anagwidwa, ndipo aulula kunena kuti anatumidwa, koma chachitika ndi chani kuti mpaka asiyidwe. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM. Ndikateronso tisiyane pa Limpopo FM. Munali ndi Comrade Mtanywa, anyamata amene anayeneka kuimbidwa mulandu kunena kuti anakapezeka kunyumba kwa Mai Jeni Ansah popanda chilolezo, koma mulandu umene asegulidwa kumene koko zosemphana ndi zimene dziko likudziwa. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM. Ameneyo anali Comrade Mtanywa ndi nkhanga zaona. Khalani pomwepo pamene tikhalenso tikupereka mapulogalamu ena otsatira.